Du Willow. Du Willow. Ok, ok, big. Ok, big. T'as-tu déjà vu un chien disparaître dans le corridor? Non, moi je vais te montrer un humain disparaître dans le corridor. Il y a un esti d'emplacement au fond de ça, là, mais il y a du mal intégré ta cloche. Pas tout. Tu viens avec moi? Ouais. Ou au moins, je sais pas. Ouais, ok. On va voir si tu rentres. Là. Ok, ben, ouais, attends, on va ouvrir. Non! Hey! Allez! Hey! C'est fait, man. Vous allez dans la cave, genre? Ben, pas dans la cave, mais je vais boire là-bas. Hey, faites pas trop de dégâts, Chris. Oh, yes. Ah ouais, Chris, revenez, tabarnak! Ouais, go! Ah ouais, viens-t'en! Ah, viens-t'en! Bon. J'ai le fromage. C'est pas du fromage, Chris, c'est la moutarde au miel. Bon, moi, je suis calé de ce temps-là.